Wafam asing asi District Officer Horticulture and Soil Conservation Thawbal Sinduna Central Sponsor Scheme ama oriba Mission for Integrated Development of Horticulture MIDS 2022-2023 gi ahanba installment ki makhada Thawbal amadi Kakching District ki khangatlaba lomi singda ningtham thada thananaba mahai marong maru sing yentokpagi thoramda athoiba mitung oina saruk yakiba DCA Subhasna Fongdokibani DC Subhasna makhatana haikibada law lokhraba matungda hangduna leiriba labuk sing sanghansi hairagadi ningtham thagi mahai marong sing asi matam chana thaba mathau tai masigi su mathakta lengakna lawmi singi damakta pitharakpa scheme sing asi phanghanba matamda asengba lawmi ama oina tasengna suja nomjariba lawmi sing adu masak khangdoktuna pigadabani haiki ayamba matamda lawsi ekoi thau thaba loiraga hangalaga thambana yamane haiba labuk sangansi hairagadi ekoi ge rabi crop sing si matam chana phajana thaba ma changi masigi damakta department na lokhaliba chepsi yam thagat ningai nena thamjage aduga loina na aina ekoi district horticulture officer da su ekoi na ina haijabasi ekoi na farmer beneficiary khanba matamda asengba thabak tawada farmer ka khansi ekoi gi mi amana haire ga खनबनतबा तसेंगना लबुकता थबक तौजरिबा फार्मर्स सिंगु खनसी हाइना इना हाइजरिबनी अदुमगै तौगिरमनि हाइना हाजजै अदुगा फार्मर्स सिंगसु डिपार्टमेंट पिरलिबा रबिगी सिट सिंसे फजना आइगी लबुकतु दवलन बिरगा मणिपुर से संहनबदा अचौबा मतेंग अमा पांगमिनसी Pan India of Nalsa empowering citizens through legal awareness and outreach campaign ki saruk ama oina District Legal Services Authority Imphal East na sinduna nongmagi oiba mega legal awareness camp ama Imphal East District ki Yaripok Tulihal Multipurpose Community Hall da ngarang pangthokre Thoramadu District and Session Judge cum Chairman District Legal Services Authority Imphal East RK Memcha amadi Secretary District Legal Services Authority Imphal East ke Secretary MJS Arset Said Sahagi supervision makhada pangthokibani Thoramadu da free legal services by Dalsa Imphal East distribution of free nursery plants by Forest Department application for MOAPS, CMWPS and CMST by Social Welfare Department, enrollment of 3 months training by MSLRM DDU GKY, enrollment of PMJAY card, CMHT card, exchange card by Common Service Center, free eye checkup by Medical Directorate amadi farmer card by Agricultural Department Gistol Singh Hangki. Miyoy chani humudra humdoina camp adugi khudong chaba fangki India ke President Draupadi Murmu na National Florence Nightingale Award 2021 khusinabada Manipur dagi Health and Wellness Center Phubala Bisnupur District ki staff nurse Takhelambam Helena Devi dashu khusinnarakle kathokpaga loinana haksel ga mari leinana miyam gi thakal tawbagi damak award asi Takhelambam Helena Devi da khusinnarakibani Nilit Imphal amasung District Skill Committee Kakching na punna sinduna capacity building of the teachers haiba hiramda numit taruk nigi oiba oja singi training program ama ngasi degi Kakching Higher Secondary School da hawdokre capacity building in IECT including training in digital skill sets and current industry demanding technologies for various sections of society in the Northeast State Cyber Project asigi makhada pangthokliba training program aduda Kakching gi Deputy Commissioner IAS Somorjit Salam Nilit Imphal gi Director N Devachandra amadi Kakching gi JDO Y Achauba Kakching Higher Secondary School gi Principal Naurem Nomita amasung MGN Fellow Kakching gi Coordinator Irom Abesanana akhanaba mithung sing oina sarukyaki loinana Nilit Imphal gi Project Associate L Joy Singh amasung Nilit Imphal gi Support Staff Sanasam Kunjarani Debina Wangangloi oina sarukyaki buka loinana Kakching District ki tongan be school singi oza sing su sarukyaki Thoramatuda athoiba mitungi warol piraduna Deputy Commissioner Somorjit Salamna oza oiba ukil oiba haibasi lairik paba lepa yaba sinfam natte haina fongdoki oza doctor ukil engineer sidi lairik tamma tokpa yade lairik paba tokpa yade maramdi lairik paba tokhraba oza duna chhatrana kari anova tatoi lairik paba tokhraba ukil duna kari no anova case anova comment hoye judgment anova order anova
तागिब्रा मदुगी कनो खंद्रगदी नत्रग आइना नो सेमाब्रा जो खंद्रगदी करी उकिल ओइदोरि नमा इंजीनियर्स नि चमाने मतम ग चुनाबा टेक्नोलॉजी थोरक मतुंगिना मतम ग चुनाबा तो टेक्नोलॉजी की मतुंगिना लंबी थोंग बिल्डिंग मशीन व्हाटएवर सादोरि ना तो मतम ग चुनाबा कनो से टेक्नोलॉजी ममदी मतम ग चुनाबा एडवांसमेंट जी मोय अदुम खंगल लयो है डॉक्टर सु चमाने Manipur Muslim Welfare Organization MMWO na chatharakpa inner line permit ki drive ta Manipuri Friends Colony Club ki miyoi singa loinana mito piyan cha sing khandopagi drive ama Manipuri da chathakre hairiba drive asida ILP gi validity loikiba miyoi 15 muk thengnaba ka loinana fargat laba miyoi sing adu haingang police kauduna khusinakre hairiba khongjang asi makhatana mafam gi club association Singapore na MMWO na Chatamina Kigani Haina MMWO gi President Korimayum Bobina Fongdoki Bakaloinana Drive Asigi Lakpada Kas Hanbiriba Yumbusina Mating Pangbina Naba Appeal Taurakli. Ngasi asi illegal migrant amadi ILP card valid oido sing thidopui khongjang ama oina koi mamang da so bahum tonga maham jingda MMWO na makata cha tho oina Manipuri Friends Colony da valid oiba sing thidopui saru amada mioi kaya amano haibadi document sing matam loiraga valid ILP card ki valid sing loiraga laiba thengnei hairiba makoi sing ase hangang PS la sinaragani ana hangang PS oju lakaga leire Assam ki Karbi Anglong district ki manung chana laiba mahiloi sang khudingmak kangna chikpadagi naba dengi laichatna maram oiraga chatliba chayol asi thonglona na bakhangan khre Karbi Anglong district ta haukiba numit mangani asida dengi ki case chani humudra thengna khre hairi state lengak na laichat asidagi ngak thokna na ba thabak thoram paikhat pa haukre Assam ki Difu Municipal Board amadi Greater Difu Town da laiba loisang khudingmak thangja numit fauba thonglon gani hairi National Health Mission NHM gi matung inna November amadagi manga faubada Assam da dengue gi case chani marfu manga lakpada Karbi Anglong da case chani humudra mathoi thengna kibani hairi CDO Imphal West na lokhatpa cheksing thaurangi khongjang ama oina ngasi ayuk pung 3 makhai taba matamda ningombam awang lekai da thibuhum bagi thabak chathakre Yumthong humudra manga gi mioi chamaga 15 check tawbada ani amadi bail out oiramki mifami punya khide Star Indian batter Surya Kumar Yadav na calendar year the T20 international run listing ama lobang amba sanar oikre ngarang Melbourne da sanakhiba T20 match ta India na Zimbabwe bu maithiba pikhiba match atuda Surya Kumar Yadav na haina singna sanaduna chauna mai pakhibani Ball kun manga da Surya Kumar na 4 mari 6 mari yauna run homfuma thoi lauki chaliba chahi asi ki oina innings kun gani panda Surya Kumar na punna run lising amaga supna kun taruk lauki Rims ki nauna semjin sajalaba police picket hangdokre ngasi police picket hangdokpagi thoramadu da Rims ki director L Ranjit medical superintendent and Sanjeev amadi Imphal West ki SPKS Aisibakanta na athoiba mitunglen oina sarukya ki Imphal West ki SPKS Aisibakanta na phongtokhibada Rims ta layeng liba amadi imung manunggi miyoi singak senbaga loinana Rims manung da thabak suriba sinmi singsu ngak senana ba amadi thoganing da bathodok sing thoktana bagi damak campus manung da police patrolling chathahangani haiki Thauramadu mari lainana Rims ki director L Ranjit na makhata na phongtokhibada campus asi yamna chauba amadi patient masing yamna leiba maramna police personnel tarakhak leiriba asi masing khara hengat hanba mathau tai haiki hospital and they have got a challenging responsibility and duty in the hospital and they will protect all the staff members of the institute including doctors, nurses and other staff members and not only patient party also they will protect. I am hygiening but there are tens and hundreds of cases related with rape, sexual violence, dowry problems and domestic violence including POCSO. Aduna koi women ki cell ma hapsan baya abrai se aigi thamoida hangjaba wahang maneba just to facilitate filing of cases and also provide
providing legal assistance to the victims of this particular type of cases. Other than that, we also need their valuable service for many other cases, including poisoning, besides burns and other injuries. If mortuary postmortem conduct police is essential. I think the police personnel posted here must be covering all these areas, with some doubt in my mind because they are limited in number, only 10. RIMS campus police masing hingat pa yabra yang view, women ki selama sendio area si am sawani na marak patrolling sana na ba provision naman kamliyo. Tamenglong Battalion na 22 Sector IGAR East Kimityang Makhada AR Civic Action Program None District ki saruk ama oina Khokpum Subdivision gi New Nungnang Khunggangda Solar Light sing khusinakre. Tamenglong Battalion gi Awangkhul Post ki Commandant Officer na Khunja singda khusinaki. Chingi mafamda mai fangdabagi awaba mayoknariba asi yenglaga Solar Light ki project sing asingarang khusinaki bani. Secretary amadi Village Authority singna khongthang asiki damak thagat pafongdoki panba yabadi manaba project ama Tamenglong district ki Katang village ta haukiba chayolda khusinaki bani. Manipur lenga ki cabinet mifam amana Manipur gi mafam kharadagi yu sungba yonbagi lairamba athingba lauthokibagi warep adu handokadabani haiduna Coalition Against Drugs and Alcohol kada amadi lamdam asiki tongan ba imalup singna chatharakpa Democratic oiba khongjang singi saruk ama oina ngarang naharup amadi yumnam patlau kaithel sangda pangthokre. Imphal East District ki manung chana laiba yumnam patlau kaithel sangda All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj United Voluntary Women Association amasung kada Imphal East District Committee punna khusamnaduna laingak na yusungba amadi yonbagi ayaba pikiba warep hanto u haina miyamna kholaw kaya lawki. Nakal Amaromda Imphal East District ki manung chanba naharup seba marup Community Hall da All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj Naharup Mayalekai Women Welfare Association Naharup Awang Lekai Women Welfare Association Pangong Makong Women Welfare Association Waka Women Welfare Association amadi kadapun na kusam na duna Manipur da yusungba amadi yonbagi ayaba piba yaroy haiduna miyam gi oiba wakat mifam pangthoki saruk yakiba miyam aduna Manipur da yu legalize tauba yaroy cabinet ki warep hantu amasung icha sing yu dagi kalhaurasi haiba kholaw kaya lawki अकोई ने खांग पजगी इसा ये यू जे थिंगना तुम लापनी अदुम थिंगना लापो जो बहु हेंकत तना सीबे इसा मयाम मम यावरे यू थपदगी इसा मयाम मम सीबे यावरबनी अदिदा हुजी अकोई ने थिउबा मतमदा सरकार अयाब पीबनी हाइबजे हाइर थायबा अदुदी अकोई मणिपुर मसा इन लोय हालगे हाइब्राबा सरकार अयाब पीबी सि करिनो हबा अदुना मसिगी जे अकोई याम पांजदे मसिगी वारे थे अकोई चुपाम पांजदे यू योनबा यू कनो योनबगी कनो पिथोकजे अकोई Pam dia, aku isi pam dia. Asal masih jadi lagi. Lengak sih, Manipur lengak sih dah. Aku pian dapat lagi. Nak pian sih. Haukiba pungkun marida India da nauna mioi chamapan kontra COVID positive oire laikhidaba mi ki masing na mapal ni fagalapagi changcha da marfutara nipan ga 10 tare nipan oire apun ba confirm case na koti mari lak ni futaruk lising homfumatoi chamnga tara taruk yokre active case na lising tara mari chamnga tara mangani leina asina maram oiraga laikhidaba mi gi masing na lak manga lising kontra chamri marfutaruk ni Leina asidagi naba faduna discharge taukiba mi gi masingna koti mari lak ni fumatoi lising tara taruk chamri marfutara ni thoini leina asidagi ngak thokna na ba vaccine kap thokiba apun ba mi gi masingna koti chani tara mapan lak humdra humdoi lising ni pan chamaga kun hen kre malem gi oina covid lai chena khwaidige na sokala balai bak singi manungda USA na ahan ba India na anishuba amadi France na omshuba da leiri awang nongpok state ki oina Assam na ahan ba Mizoram na anishuba amadi Manipur na omshuba da leiri